video tabuk social media o jeheno viral ngai tongo tai norbo nugu makana video ni screen no buri khoroksa towel chungui musa tongmani India gate buskango saimangko o buri kajol ni kaisa famous song Dilwale Dulhane ni Meri Khabu Minju ayi o gano reels video snamui musa tongmani India gate buskango tai bo India gate buskango o reels snamui musaman pore lokoro ba gate troll khajaka tai o mosanai buruni mungtamo hadike salane monuti kisakok rong na tongdi ani channel no paesa aw nor jotoro nugui mankano o burunyo reels video sramui mosa tongmani India gate buskango o burunyo mute heke India gate buskango toali chumui mosa tongman nugui bakso borok bono chajakliya tai chajakliya bini o mosamungno tai hinka bahake India gate buskango mute heke toali chumui mosa tongkha omo kaisa nungrami tei omo kaisa ashleil hinui tamoni hinkai India gate wngkha chini Bharat ni shohid rokni jara desh ni bagui shohid wngnai rokni mung swi tonijak mute hai jagao kaisa nungrami ashleil dance hinui baksa borok rok o burunyo social media o troll khaikha tai saimangka o buruni mung bo chung o buruni mung wngkha Sanati Mitra bo West Bengal ni tai chung saimangka o buruni sombonde bo 2017 ni bisio Miss Kolkata bo tongmani hinui tai bo khoroksa social media influencer omoni logi bo Instagram tai reels video rok swnamu mute hai viral mangpili o buruni age bo kaisa mangpili kasaui phaikha amo wngkha bo kaisa Durga Puja pandal o ripara chungui thangui kaisa bini viral video kasa phaimani mangpili bo chungjotono nukbaikha tabuk hwnkhe bo toali chumui kajol ni famous song Dilwale Dulhane ni Meri Zindagi Mein Aayi ni o gano mwsaui tabuk bo viral wngkha a gano hwnkhe kajol kaisa bathroom o mwsamani bo hwnkhe India gate ni bwskango toali chumui mwsaui tabuk viral wngjak tai o viral video nungma bai baksa borok rok hankha bono taisa je India gate o kwbangma tourist rok phaio cherai khonai paio bongni bwskango mute hai nungra ashleil mwsao hinui tei amo bai baksa borok kwbangma no bono onorokom babe troll rok bo khai tongkha hinui hwnkhe kainarok o buruni mute haikhe kaisa sarbonik jaga public place ba India gate ni hai kaisa jagao mute haikhe mwsamani norok bahaima tongkha bo ki kaham da khaikhe tei hamya da khaikhe tabukni je social media influencer rok mute hai public place o mwsamani norokni rai kisa rwdi comment khaisa hordi hwnkhe norok ani video no chajakhe like subscribe share khaidi mute hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagui।